Witam Was bardzo serdecznie z gościnnego do domu kultury w Chmielnie. Tu, niedaleko Stutka, w Błeżestowie, 50 lat nazad zaczęła się rodna mływa, konkurs recytatorści najsnieżniejsi literaturę kaszepści. A dziś w Chmielnie płynie do waj głos literatury kaszepści, ale pisuny. Wa bodze ta pisele dzysy. 20 diktando. To i tyś je długi czas, ale królewionka w pałacu, bo tak ma nazwę na jej diktando, łena wanoży po całych kasiebach. I dzysy z Chmielna zaprowadzi tych, którzy napiszą najlepiej dyktando, zaprowadzi na Zypad do Ściecena. Tam bodze ta pisele finał 20 dyktanda. Ale krum tygłe bodze ta płezny wele Ścieceno. Dla to warto teraz skupić, żeby napisać to dyktando piękno, piękny, sztywny letrę. Dla waj bodze cieta tekstę 20 dyktanda wasna Magdalena. Ona łoni zrobiła to bardzo snizio i prawie w siatce uciele każde słowo, napisale to słowo jak najlepiej rozmiele. Ale latos mdze tak, że z każdego karna jury, komisję wybierze 10 najlepiej napisanych dyktant. Kto to mdze? To jest krajemnota, bo dopiero jak waj dyktanda przyjdą na Straganiarską do Gdyńska, tam sa zbierze jury i bodze ueceniwało. I z każdego karna 10 najlepiej napisanych dyktant i tych autorów pojedzie do Ściecena na 2 dni. Bodze me tam wanożele, zwiedzle, bawile, no i na końcu dostaniemy dyplom albo betnika, albo laureata 20 dyktanda. A wiem, że nitgrode są już przesiekłowone, je ich wiele, no i teraz trzeba zaskupić. A zaś tu łucie je ta dyktando, który mdze przecietuny, tekst mdze przecietuny na zaczątku 2 razy. I nic nie pisze, ale słuchajta. Uważno słuchajta, co wa tam ja ci wyrazy głości, ja ci waciejeta. Później wasna bodze cieta zdania ma. Musi ta zapamiętać, w jakim sztuce kończy się to zdanie. Bo jak to bodze długie zdanie, to was na bodze cietagłe jeździlo ma, żeby każdy z waj uczył bardzo dokładno każdy wyraz, który na was na bodze dyktowa. I już się nie denerwować, bo dopiero na końcu bodze tekst przecietuny jest rys, 3 rys, cały. I tam musi być beczenk nastawiony na to, gdzie wstawić przecinek, może jakiś pytajnik, może jakiś wykrzyknik, nie wiem, bo nie zna ja tekstów. Zaś tu waje poznaje ta. Dla te życia wama, wajma szkolny ma, którzy gwesno kolewaji stoją i sadowaji uśmiechają, a jak nie, ty proszę tery to zrobić, uśmiechnąć się do tych, którzy są bardzo zdenerwowani i czekają, co też tam bodze w tych tekstach. No i bym mogła rzec, do zdrzeni w Ściecenie. Wsiedźcie go dobry głę i na końcu połamanie piórów. Dzonka. Drodzy dzieci, tery 2 razy przecie tum woma cały tekst. Jeście nie piszta. Słuchaj ta weźno.
Na tej ziemi od quel szóstego wieku przez cileset lat mieszkale kasiebi. W płegęści religii nad Bełtą najbardziej rozwite były wierzenia w bóstwa Biotci i Miru, Świętowita i Trzagłowa, a tyś kult Rode. Weźną rola i wielgi cesk na codniowi i polityczny życie miele kapłani. Płetkuńc pierwszego tesąclecy przydnym centrum kasiepścigłe pomyży na Zychłedze stało so Ścieceno. Przez cile wieków panowała tam domycy dynastie zwony Gryfitama. Płezwę w zaolewet Gryfa, herbu zemi i rodu, chtarnygłe protoplastum w 12 stalatim był książę Warcesływ. Na tej ziemi od quel szóstego wieku przez cileset lat mieszkale kasiebi. W płegęści religii nad Bełtą najbardziej rozwite były wierzenia w bóstwa Bietci i Miru, Świętowita i Trzagłowa, a tyś kult Rode. Weźną rola i wielgi cesk na codniowi i polityczny życie miele kapłani. Petkuńc pierwszego tesąclecy przydnym centrum kasiepścigłe pomyży na Zychłedze stało się Ścieceno. Przez cile wieków panowała tam domycy dynastie zwony Gryfitama. Płezwę w zalewet Gryfa, herbu zemi i rodu, chtarnygłe protoplastum w 12 stalatim był książę Warcesływ. Drodzy dzieci, tery bodowoma płymalinku dyktowa. Neprzód wiedno przecietum zdoni, a później przecietum je jeść rys i bodzy tam megle pisać. Na tej ziemi od quel szóstego wieku przez cileset lat mieszkale kasiebi. Na tej ziemi od quel szóstego wieku, szóstego może ta zapisać cyfrą, przez cileset lat mieszkale kasiebi. Na tej ziemi od quel szóstego wieku przez cileset lat mieszkale kasiebi. W płegęści religii nad Bełtą najbardziej rozwite były wierzenia w bóstwa Biotci i Miru, Świętowita i Trzagłowa, a tyś kult Rode. Tery piszemy. W płegęści religii nad Bełtą najbardziej rozwity były wierzenia w bóstwa Biotci i Miru. W bóstwa Biotci i Miru, Świętowita i Trzagłowa. A tyś kult Rode. Weźną rolę i wielgi cesk na codniowi i polityczne życie miele kapłani. Piszemy. Weźną rolę i wielgi cesk na codniowi i polityczny życie miele kapłani.
Petkwińc piersigłe tesąclecy, przydnym centrum kasiepścigłe pomłyży na zychłedze, stało się ścieceno. Petkwińc. Piersigłe. Piersigłe. Tesąclecy. Tesąclecy. Przydnym centrum kasiepścigłe pomłyży na zychłedze. Na zychłedze stało się ścieceno. Stało się ścieceno. Przez cile wieków panowała tam domecy dynastie zwuny Gryfitama. Przez cile wieków, przez cile wieków panowała tam domecy dynastie zwun Gryfitama. Tery przecie tum już slydny zdani, płesłechyta, a za sztucek możeta pisać. Płezwę w zalewet gryfa, herbły zemi i rodu, chtarnygłe protoplastą w 12 stalatim bił książę Warcesływ. Płezwę w załle łet gryfa, herbły zemi i rodu, chtarnygłe protoplastą, w 12 stolatim był książę Warcesływ. Chtarnygłe protoplastą w 12 stalatim był książę Warcesływ. Terydzet ci przecie tum ostatny rys cały tekst. Płesłechytał wyźno. Na tej ziemi łatkwel sióstygłe wiekły przez cileset lat mieszkale kasiebi. W płegańści religii nad Bełtę najbardziej rozwity były wierzenia w bóstwa biedci i miru. Świętowita i trzagłowa, a tyś kult rodę. Weźną rolę i wieldzi cesk na codniowy i polityczny zieci miele kapłani. Petkwińc piersigłe tesąclecy, przydnym centrum kasiepścigłe pomłyży na zychłedze, stało się ścieceno. Przez cile wieków panowała tam domycy dynastie zwuny Gryfitama. Płezwą w zalewet gryfa, herbły zemi i rodu, chtarnygłe protoplastą w 12 stolatim był książę Warcesływ.